Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya. Hama nde mapicha mwonao wakati unu. Unu ndo uso wa yezi waho mdji wa yezi Moroni. Inu rambao nde littoral yahe capitale yahatru. Ha dzina mashuhur, si hamba nde corniche, nde ndzia ya corniche, ya handisa randzi ndapvo station El Beit Alliance, hwendelea ha Beit Salam. Pvanu pvahanu ikao ngamdjo pvwaeshelea ndrondrondro. Omwaha 2008, udjao mwaha 2009, randzi ndayapvo station El Beit Alliance, rambao pare ya Mbwani, hwendelea ha Beit Salam. Ye ndzia inu ngamdjo hui irambua ndrondrondro, uka inu ndzia mashuhuri. Omwaha 2008 udjao mwaha 2009, raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, pvwadzima na Bashar Kiwan, waholo dara barnamaj nkuu ya rwawa mapano ha ismu ya Jannatul Firdaus, Jannatul Kamar. Yakahandza ze barnamaji izo zidjuwe zionele djuwa harumwa omdji wa yezi Moroni, harumwa ye ndzia inu. Ye mapano yakaya kaziwa pvanu. Randzi ndayapvo Alliance, haudjiliya harumwa ele daho lahe mwaza Mohamed Taki Abdoulkarim, raisi mzamani, le daho tsailo. Yapvo ndo pvahanu. Mwaona ye ndzia inu yakanawirishiwa ni Bashar Kiwan na raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafasiri ya ukaya entsi ngendao raone ndrongoo ratsuparo ziona. Mapano mahuu hama nda yanu yakaya kaziwa harumwa ye ndzia inu kamili, yadjipvua ha upepvo na mvua. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hadungana ne barnamaji iyo, pvwadzima na Bashar Kiwan wasizao pvontsi. Ridja harumwa le pvandza linu ngasina takriban mezi mitsanu pvanu. Riono milima kafu yaka pvanu. Takriban ngasina mezi mitsanu. Milima kafu yabaliwa yadja yaholelwa pvanu. Radja raeleziwa barnamaji hali kadhalika wadjau ya mzade wa Shimbeni ha dzina la Madame Zara. Yalolwa ni mzungu ambao Christian. Tajiri mhuu mengoni mwe matajiri wahe Ulaya Farantsani. Kao hamlola wadungana udja pvanu. Hadja hahantsi ze empreinte zahahe. Hauka ehazi ya mwando yaihantsi, yele daho la Salim Mahmoud ikao hadja halirenge, halifanya restaurant, ikao nde restaurant nkuu iliyo harumwa wo mdji wa yezi apvaha. Yo nde couple ya Madame Zara na Christian mdrume wahahe. Wadja hali kadhalika warenge ze nyumba za Ahmed Hassan El Barwan. Wafanya ye magasin inu ambao centre d'affaires ya bala le dzina la Zara Home. Wadja pvanu, harumwa e barnamaji inu, e milima ya kafu yaka pvanu, watsaha ye daula. Warenge shiwandza shinu randzi pvanu. Holiho waisa wawadjiri le daho linu la Madame Taki. Ngwalifanyao l'hôtel. Ze hazi zisa zihisa ho dahoni iho. Watsaha warenge ardhwi inu, randzi pvanu hendelea iho. Walekeze watriye sura ya ndjema harumwa o mdji wa yezi. Hidje, hidje, na malamafu. Hidze, hidze na malamafu. Ha tafsiri ya ukaya, e sirikali, hata na pvahara hakwadjelewa ibarnamaji. Sha ye milima kafu yaka pvanu, Madame Zara yadja yeholele ya pvanu. Ha tafsiri ya uka hadjo tsaha itsambaziwe. Omdjo wa Macky Sall. E sirikali wono ukaya, ngapvo nkudi, harumwa wo mra unu, ilazimu wo mra unu uke mra ya mra hafu. Ba ndizo ndizo, Madame Zara yazamba yazieleha. Duka yafanye aménagement du territoire. Randzi harumwa le daho ilo. Hwendelea ha station El Beit. Ritowe ze nkudi. Zinu zontsi pia. Omraya unawiri. Omraya uhundrane na Suraya. Rikane pvahanu wa uhasiye magari. O uswayezi uonehe. E kapitali ilawe harumwa ze nkudi. Izo ndizo Madame Zara yadja zieleha. Ze nkudi izo pia zitolwa. Sha eza dja lelo, ye milima kafu yaka pvanu, yadjaka usisu, yadjaka urazewa he namna inu. Ba Macky Sall ngulindwa yadje. Itsi kairi yenge Madame Zara. Haka mumbuliya nyi sirikali, halekeza, epvanu nkudi hama nda zinu, apvaha zo udja udjisa. Nkudi hama nda zinu, apvaha zo kazidji udjisa, ba hari ngapvwadjao mdjeni. Nkudi hama nda zinu, zo kazidji udjisa, ba hari ngapvwadjao mdjeni. Eza djo kazika swawabu, ndenge mkamwelewa, haumbezi haraka muhankuliya ze fikira za Madame Zara yadungana ne mdrume yadja mwelesheyani. Yapvo pvahanu pvanu, usiku wa leo inu, ngoraka ulinda Macky Sall. Kapvwadjadjoka eze nkudi he namna inu. Kapvwadjadjoka eze nkudi he namna inu. Na inu nde namna ye ntsi kamili iliyo. Ko pvahanu. Ko pvahanu, mdjeni, hau mkomori, wendo pvahanu harimwa entsi yahatru, hangaliya, hangaliya, hadjibiwa eroho yahahe. Yeka bo, ya Rabbi, umati. Kapvwatsuwaha majumba pvanu yabaya ye bahari. Eka opvahanu pvanu kapvwatsuwaha majumba yabaya ye bahari. Sha ngapvwatsungo ulekeziwa pvwatrilwa urahafu. Ye mndru uliyo harimwa ye loteli ila, yadjuwe yake hula yaone ndrongo ndrahafu. O udziro wahanyu bo sirikali wa uka kamwelewa haraka hindri. Yao mengoni mwe masuala. Mengoni mwe masuala ridjuzisao. Epvanu ye ntsi ndini idjo kaubasauha. Izo Sambi yakandza afanye pvanu ndaye na Bashar. Wandru wakaufikiri uka ila neema, wandru warwaliwa. Sha wandru wadja wahundru zila ndrabo. Wandru wadja wahundru zila ndrabo, leo, ngapvo mwana mkomori, mdrumshe, mwana wa Shimbeni. Eba, ze fikira zahahe, yazibaliya, emana zitsohelewa, owanu ndapvo yaka ye msafarini. Eba Sambi na Bashari, emana Bashari yapveza haraka, Azali, ayi, afwan, Sambi yapveza haraka yaelewa, ndapvo yakaya, Bashari ye mzungu, mkudu mwarabu. Yao masuala, mengoni mwe masuala ya lazimu wandru waelewe. E apvaha omtapalo wahe sirikali ya upveza haraka ukaba Macky Sall ngudjo, narende rate urahafu harumwa ye littoral, harumwa endziya ya corniche. Mdiwaza uka ngapvo projet mwa présenter wayo ya aménagement du territoire, ya utowa ze nkudi zinu. Kadjamba ngwandzo yadja wahe majumba pvanu. Sha, hahantsi uka, ngandzo pvwatrilwa urahafu. Pvwanyongolwa pvanu. O udziro ulo yapvo hindri ni bo mze sirikali. Ngaridhani ukaya, wakati wahambilana ze ndrabo. Usawiri hauka Sambi harambiya ndrabo ndaye na Bashari, uhusu ye barnamaji yahahe. Yakaya yeleha, Narinike wa Komori e nafasi, wadjau waelehe ze fikira zahao, haukaya ngarionao alama za uka emzade woyi habala fikira. Hauka ze fikira wizo wizo, sa zinu, mzihankuliya lelo, sha mzihankuliya pvo Macky Sall yadjao. Mhafili ha lelo ba Macky Sall ngudjo, ngandzo rite urahafu. Vaut mieux tard que jamais. Hohelewa, ba ishe mndru ho muhelewa, sha nge ladhimu wo mdjielewe. Neka mndru helewa, ba ishe mndru hafanya ngozo, sha iyo nde wadjibu ya hwelewa. Ngaridhani ya ukaya ye sirikali ngedjo ka uladhimu warenge laiti ya ndrongoo nkuu hama ndazi. Ala barakatillah.